Lakini Aye mbuya ni. Togokora ande. Okay, togokora. Ase eke etogokora. Togokora ande pi. Togokora na. Takumaliza. Eto. Takumaliza. Nki eke? Nki eke mogokora? Inki esegi mwaregete bono aa neyaki? Igo bono ngokwanera emetino emeuko. Can you speak? Mobori nere ochaka kondwania. Noyo ochaka tata. Inche gose naye Naye ng'ombwate. gwachaka gose naye Naye gwachaka. kwabwata omotang'ani. Nochaka Inki okomboria? Ntagete ebe dialogue. Noigwete? Iga iga mbori. Nanya korora bochinga obo nkorora bono iga. Kari inse. Tata bono gose noyo ochaka. Aye, nateba naki isoansa. Inche tingwakwa igoro yao naye Naye gwancha naye obwate amang'ana nche nche tinkora naye Mang'ana obwate ki? amang'ana. Kwanyora ki ngotumeka esimi? Igo bono, igo bono moroche na omonto omoriri. Soa nse. Rara nse. Bisagane ebi. Rara nse. Gose naye gwachaka. Igo bono mwabeire, aye, igo mwabeire abakungu bono motagete kong'ea korwana iga omochie. Tata yaya. Yeah? Yaya. Ntwarenge korwana. Inki ekebe? Ntwarenge serious. Igo nomoriri ogonkora omoriri, reta mbatengenese. Omotunse, Tata takondigereria ekebe inki eke. Tata Omotunse, twabire. chupi. Mbona naki okogete? Mbuya tobogete. Ngwakong'anta omorango oyo ase omenene naende gwatama. Aya, riria esabuni nenge korigia, yabidi naende nonchoke igo nanyora ngoesibia naende. Natete ng'a esabusi obochafu nenge gokora egasi. Ndoche mwa sakini mwenge naye mwakwanene? Eeh nsa intwenge nere nyomba, twaragambire amange. Inki akogotebia ekeneene bono? Antebi, egento egetang'ani, tinkora enyabete egasi enyinge, naende ekende, ontebi kong'igorera are esalon. Agwo. Aye noroche kwanza, ntara ntara ntarare ntarasoa nonya ase esalon eye, moiseke oyo nyabete, kwamorigereirie bori? Eeh. Na omoiseke gete obwenerete gosika, na omoiseke bwa amasikani, moe amasikani, naende kwegena mono ng'a ati omo depend ase are ng'a nkokonya are egasi, oyo na omogeni egento egetang'ani egento gia kabere, are naintwe yaani ase chingaki chinke sana, kwaigure? Eeh. Inche nimosigete, nonya na enyomba nakorokire egasi, enyomba nere ombetereria at- ontebia tiga asibe. Oria oria onye ogotebirie agokonye sa lakini tomotegemea, kwaigure? Tindi komotegemea, gaki omogaka nomanyete inche egasi mbwango. Kwana igo inche ng'igwe amang'ana ande naende ntoraminyokane nainwe sana, alafu ndoche bono ngochi nko nkoraba ogochi esalon agokoigorera? Eeh esalon ante akong'igorera town. Oo, anyway ntwagambete nere, amang'ana aywo ntwakwanete nere agateba, ogochia ekiagera tari mono orabere igaa, obe buna otaba mosomba. Buna naye nobwenerete onyore kende igaa, okweriserera, otache otosabe kera egento. Eh. Buna buna ebinto bi bigosmile, buna obe eduka egosoa, estock egosoa, tochaka naende kobageka gochaka gokora oboriri bonde. Tominyokani naye egeka sana. Onye gokoegwa egasi, onye gokonyora kera egento, ofocus, orengererie ekero ogokora. Naende banto bande mbakare ororo, eki naende naki kegosaria ching'ombe chinyinge. Lakini buya mama omanyete esimi yane eri naba mosi nabete mosigo tata abwate akanyeata. Sahi bono timbwati Ah, simu. buya pi bono, buya pi bono eye Bono bono obete eyerate omonteja. eyerate yaya taigocha gokogorera nacha akogorere, bono eratoka nang'a gose isiko are onyorire, naki ago communicate amo naye, iga agokorigia manywe gose iga agogoakera ng'a di, omong'ina, gose naki rero mogoteba ng'a babe, Ama nanyorire. naye nomete igo. Nkoigwa bagokwana, intwe rende ntwakinerete amarieta aywo, intwe ntokinereti aywo. Ah, bono inche aye bono omanyete nateba mama esteri mwanchete, tete tomanye nere bono keria egeke naki tokoria nere. Igo chitaro echio oigwete nachirochio nagokanire, amang'ana ya chitaro otige. Lakini bono omonto tinereti banto iga iga. Yaya, ngocha kogenda ore roche omanye. Roche bono nare koruga. Yaya nsawa buna Sawa, chitaro naigure chirochio, nigo chikonarera igo moo. Mogaka tari eduka na esaruni. Bionsi na ebiasara mboro, nkogo nkogora ore, nkwonia ore, gose na okomina goika ogochi komina. Ete nokomina. Tori kobeka binto binde buna amabuta oraonie? Ete ama amabuta nkobeka ande. Ee rende, mbora bado eyio na eduka rende, eh, kwaigure? Eyio na eduka. Egento kende nenki kogoteberia ng'a obe careful, biasara tari esabu yemo ng'a one plus one. Na abange bakominyoka gochia ase ebiasara, babugete ng'a ngento kende okoenda oikaranse iga, chicustomer chierete nini nini, onyore kera egento. Kwaigure? Lazima obe omoremereri, abarimo nyinge chire echiro, kwaigure? Nabo oranyore abande. Emetwe eatete korwa chimbwobo naende mochake koreta eshida, sawa? Orengererie, obogima na obwao, sai kwabeire omonto omonene, macha korora ng'a tito bogokobwatoka bono bwetenenere ochake gokora ebiasara, manya nonya na bono naki ndagotebie bono. Naigure mogaka. Kwaigure? Na by the way, nkoyetie amariogo? Amariogo eye nauyete. Sayi mbuya ore bono? Ee nakanyekire. Akanyekire lakini torabwene. Kanywa amariogo, orengererie ekero ogokora, sawa? Sawa naigure. Bochere noe? Bochere noare nchikoni are. Kandangereria ng'o? Bochere! Aba baba baba. Eh. Ero. Erwoti. Enyene. Eh bono, naye yaani nonya chikontoteti korwa oo, eh, korwa kwagasoete, toteti onyegere korwa oo. Bono inkoba omwana omobe mwateba nomobe ndi ginkoonchoka nabe omuya mwang'ina inde gonsekera ah. Ngogosekereire. Tiga gotamera, tiga na obokori obong'ati ng'a omwana omuya, amatemu nasogete, naro akobegete chikoni tari kende, eh. Naki bono gwateba. Goche obo. Yaani nko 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 Yaya ngokwana tware, ngokwana tware tata. Enchera naitere ebigari iga. Korangeria gose kobogoria. Kera egento narangeirie omonwe orosire na Yaya narigirie bono ebigari. gaki tware gokwana, naende inche tindaonchoka ndore ng'a nkorwa oakare korwa iga abwo, teba ng'a tata. Karibu Ratemo. Ase kwainyoire omwana kwarete ritoke. Eh, tata iga mbuya mama. Ritoke erio mama narentera. Tinde inche narete mama omanyete koraigwe buna eri iga. Eh, naki naende Eri nari tokorirancha alafu eri rinde rikong'ete. torore oyomo aro alafu bono omanyete ebinto mbire inche ntari kogokigwa nabio. Na biri biri buna Omanyete biri. oyo ngokwana ase ore Buna gose biri nkorakire. buna biri bigwakotontebia ng'o inki? Bono Inki ebituma rero? mbire inche omanyete ebituma nabio bikwanekerwa amabati igoro. Naende ninki kiarenge? Yaani akarong'i karia narigia ebesa iga nkaeregana nkaeregana nkakanyora gake igo ngacha nka yaani omanye kogenda oyetorarie ebahati yaani ejinisi engima yaani gaki. Naki inki otabekera omosungu? Igo obe omotambe otari goikeria. Gaki narora amegari ng'a ere ome bwango, nero nkorora nchete kobeka. Yaya mwabere, igo osorimo tata omwana one, igo osorimo ndiana goita Bono. monto. Namaete gaki ng'abere, tingwana ekero ore. Eh, osabire mabwo amabera, osabire amabera tata naye kwaba omoigwa. Erio aragotire bono aye tiga toraratiga. Bono, Ritoke eri inche omanyete nakabesa naete iga naende korigia omonyasira aria, Akabesa. ontebia yaya tokoraigwa rende mama, ekero natebiwa besa teiyo. Eh. Nere oyio ore komoa taramoa nain nainche rende amanye kong'a. Eh, igo bono ki mwaigwanana na omonyene ritoke, intwe bono iga abwo ntobwati shughuli. Eri gokoria, naye oigwe buya oake mwa kabisa, Eh. obwenere ogoke onye Eh, Nyamusi na omwana. Omwana? Eh. Naende omwana. Naki bono naye okombera iga ratemo. Naende omwana. Buna omwana akogonga naende omwana ngoria are Yaya ritoke. omwana oyo nkomeniwa aye Omwana ritoke goika gaki. aragere mono ne ritoke akoria omanyete tari koria mochere na gose na Bono bokima. rirorio buna ndache nkore, Mm. onkorairania. Oiranie. Ee, ebesa kegotoka, Yaya, manye komoretera oiranie nere naki eria bono bono. okoirania tori koirania Naki ritoke. bono okoirania Nirani. ritoke omwana Yaya. gatakeire koikeria Oiki nyomba naende oiranie. Bono ki ngo tindiakaneti. Iga ne Omanyete aye- eh, omanyete aye igo ne korokwa- egarama ya omwana yagera. Aye omanyete Eh, eh, ase kori tiga nobwate eh, tiga gaki chinguru. torabori.